Tugindasendingar, það mátti fyrir allt verinni flýtast, menn batnaðarna er ekki heldur en vengri. Þetta máli, það fyrir til fjandansæsinum, menn húsapröysin, hann fyrir til himmals og Íslendingar eigi að sjöta allt sem versta eigi landinum. Ég þar tóðsum við sjón, gud næju okkur, brauta, menn berba kvapsvöis, til eigi fyrir, ég kann að vera það næsta. Sýr bara það sem mænupunktum og svo það liggjótt.